tukiri muri ya ndwi yahariwe intwari ku civugo kivuga giti urugamba rw'amasasu rwararangiye, urugamba rw'iterambere rurabandanya, abarugwanye duhaguruke duhangane nagwo twishimikije imbonakazoza ya 2040 na 2060. Kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 15 Munyonyo umwaka w'2024 umushinga ntahe Ngirageze Simoni aba muri zone Ndava komine Bukinanyana akaba numwe mu bahoze ku rugamba yashikirijwe inzu yubatswe mu mugambi wo kubakira abahoze ku rugamba. Iyo nzu ikaba yubatswe n'ishirahamwe RSF Nyunganira mu ntumbero yo gushigikira uwo mugambi. Mu kumushikiriza iyo nzu abagumyabanga baje bitwaje ibiseke bigizwe n'ibifungurwa hamwe n'imatera. Ivyo birori bikaba vyatewe iteka n'umunyamabanga ntunganya bisata ku rwego rw'igihugu mu mugambwe CNDD-FDD akaba n'umuhetsi w'intara yagutse ya Bujumbura. Umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura, umunyamabanga w'ibiro, umunyamabanga ajejwe imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura hamwe n'uwutwara igisata c'abakenyera rugamba mu ntara ya Bujumbura. Muri ivyo bikorwa kandi byatewe iteka n'abashingamateka batowe mu ntara ya Cibitoke, abamustaneri bagize amakomine ya Cibitoke hamwe n'abandi bubahwa batandukanye. Ewe itwe cy'ukwaruka ntawe utokumviriza. Umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Bujumbura yahaye ikaze abateye iteka ico gikorwa, yongera aratanga ihangiro abagumyabanga bihaye ryo kubakira abahoze ku rugamba inzu 500 muri ntara yose izubakwamwo inzu 100. Sekizi k'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu karashizeho intumbero yuko dutegerezwa kubaka inzu z'abarugwanye. Mu ntara yagutse ya Bujumbura dutegerezwa kubaka inzu 100. Gushika ku mwisho ukwezi kw'icumi tuzoba twuguruye inzu 8. Ni duhere ku Yangerageze, hariho izindi ziri kuzurubakwa hariya mu Cibitoke zishika 8, hariho indi kirubakwa muri komine Mpanda nayo nyene isa nk'iyuzuye, ariko izo nzu zose niyirimwo urumva ko ari inzu 10 zitegerezwa kuba twazuguruye muri uku kwezi kw'icumi. Ihangiro dutegerezwa kubaka inzu 100 z'abarugwanye mu ntara yagutse ya Bujumbura. Umunyamabanga ntunganya bisata akaba n'umuhetsi w'intara ya Bujumbura yafashe akanya arashimira cyane ishirahamwe RSF Nyunganira ryo ryiyumviriye kubakira umwe mu bahoze ku rugamba. Iyo nzu ikaba ari inzu ya mbere yubatswe muri uwo mugambi wo kubakira abahoze ku rugamba. Uyu munsi n'umunezero ngaha Ibukinanyana. Bagumyabanga mwese mukoraniye ngaha, twagomba tubibutse yuko turi mu ndwi yahariwe intwari ku rugamba. N'indwi idasanzwe mu mateka y'abagumyabanga. Abarugwanye intwari ku rugamba bafise agaciro n'amateka bisangije mu mugambwe wacu CNDD-FDD. Uyu munsi rero nyakubahwa wahoze ku rugamba, uri umwe muri benshi twaratororokanije mwumvise yuko ari amazu ariko arubakwa, kuko ihangiro nuko mwino ntara ya Bujumbura tuzokubakira abahoze ku rugamba bashika 100, maze tukisunga abafise amikoro make. Ubaye wa mbere dushikirije ku mugaragaro iyi nzu. Tunashimira cyane ishirahamwe RSF Nyunganira irongowe n'umugumyabanga kuzo bw'Imana Zeburo, babonye wamuserukiye nabo bari kumwe mwishirahamwe, bamaze kumva intumbero y'umugambwe CNDD-FDD bafashe iya mbere baravuga bati reka ko twahezagiwe n'Imana abahoze ku rugamba bakitanga kugira ngo aya mahoro tuyaronke, direka terere agatumo kubumwe, maze barazana uburyo barafasha inyubakwa iruzura. Nagoma ndabasabe tubongera amashi abo bagumyabanga. Iyi nzu rero
inzu ni ikimenyetso kitabesha c'inguvu z'abagumyabanga, urukundo rw'abagumyabanga, ubumwe mu bagumyabanga, ugushigikirana na cane cane kwitanaho, maze tukazirikana umuruho abahoze ku rugamba bagize, kuko igihe hafatwa inyigo idasanzwe, igihe baja ku rugamba ntawahamagaye uyundi, basanze bikenewe, basanze ari ngombwa, mu mihinga itandukanye y'igihugu baratororokana, bose basanga bari ku rugamba rwo guhabuza demokarasi yari yanigiwe menshi. Yabandanije atanga impanuro zitandukanye, aho ahamagarira abarundi bose kuja ku rugamba rwo guhangana n'ubukene, ko bibutsa ko hategekanijwe kubakirwa abahoze ku rugamba amazu 500 mu ntara zose uko ari 5. Muri kuno kwezi kwa Kigarama uno mwaka nyene harategekanijwe mu Cibitoke gushikiriza inzu 8 kuri bamwe bahoze ku rugamba. Wavreb ijwi ryo gwaruka FM.